Shalom, horasma di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame, siar debata amata, dohot sian anak da Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di partangyangata na laus epistel di minggu pasapuluh dung Trinitatis ima di tanggal 24 Agustus 2025. Hatan itu hata na tersurat di 1 Tesalonik 5 ayat 12 rodi ayat 24. Hujahama di hita tapai hutihuk ma di bagasan rohat tabi sonoma di dok hatan itu hata. Huele-helek hami mahamu alia kadongan tadda hamuma aka namakalu jaho kamu aka namanguduho kamu marhite-hite Tuhani rodi aka napai ngotok kamu sangap situtuma rajumi hamu nasida mardongan holong ni roha alani ulaun nasida sai mardame mahamu sama hamu alai huapoi hami mahamu alia kadongan sai paingot tamuma aka nasomaradat apuli hamuma aka siotik roha aju hamuma aka nagali labasma rohamuna dopak saluhutna mata-mata hokamu ma asa unang di baloson manang ise naroa balos ni naroa nadinggam ma pariahi hamu toktong nang sama hamu nang tu saluhut halak toktong mahamu marlas ni roha, unang masadi hamu martangyang. Mandok mauliate mahamu siala saluhutna, ay ido di pangido de batasya kamu marhiti-hiti Kristus Jesus. Unang itopi hamu todii, unang lia rohamuna di panurirangon. Takasi hamu ma saluhutna nadingganima tiup pamu. Pasiding hamu ma na sarumang ni naroa, di parbadiai debata pardamei mahamu gabi sudenggan jala di ramoti ma todimuna nang roha nang daging asa ias so hasurahan di haroron itu hata Jesus Kristus hapos adoi bana na maju hamu sai pasauton na doi ima hatan itu hata di hamu kadongan sahapor siaon turpuk epistelon nagabi jamita dihita nuaing ima akasi paingot manang nasehat rupani didok di bibeltai nasehat manang si paingot na pinasahan ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik totu suaksoni nang tuhita di bagasan partikiano nati akamang do tamina nami guarna pe akasi paingot somalna dakola sadai olodo dua manang tulu. Ia soi lobi siani. Imanuaing nataida di bagasat rupuk jamitaon. Di pasahat Apostel Paulus akasi paingoti manang nasehati tuakaruas ni huria. Hamu kamang dohot tamuinang pinomat adongma 12 na jupahita si paingot disi. Na perjolo di dok asa ditadda nasida akan makalujahon na manguluhon dohot na paingoton nasida dohot pasangaposa di bagasan holong. Jadi molo tajaha ano di ayat 12 ro di ayat 10 tului hirai marupani nanaing dohononna. Asa ditadda ruas ni huriai akan makalujahon nasida akan makuluhon nasida dohot na paingoton nasida. Molo di hati Indonesia didok menghormati dan menjunjung mereka dalam kasih. Siapa? Ya mereka yang bekerja keras di antara mereka, yang memimpinnya dalam Tuhan dan yang menegur mereka. Isi dui. Aka isi mahuroha naung makalujahon nasida yang bekerja keras untuk mereka. Akaisi mahoroa na manguluhon nasida, akan apa singoton nasida na salilingon. Tentu molo konteks ni trupukon waeng dohonota ba antara lain Apostel Paulus
dohot akka apostel na asing ate. Jadi macam gudang na paingoton na sida jala na makalujahon na sida na bekerja keras na sida na manguluhon na sida na salilingon. Molo tuhita suku-suku ni, molo tuhita irupani di pahobar nuaeng. Akai si matutu na makalujaho kita, na manguluho kita, na say paingoto kita di bagasan perdalanan ni ngulutaw. Ra dakola padita manangaka pangula ni huria ate. Lu jadwa kaguruta mangajari hita gebeta boto majahado maretong. Sian najulu dung mamuka marsikola hita. Sian SD, SMP, SMA satu perguruan tinggi. Lu jadwa ka gurutai mangajari hita. Paingoto kita. Manguluho kita. Isi dope muse. Batutu lo jadu na torasta mangajari hita. Lo jadu na tua-tua tain manugu-nugu hita. Mamuka sian na menek sahatu na magoda. Isi dope muse na makalujaho kita. Ba unang lupa hita te diopung. Nasida pe lo jadu mangajara-jari hita. Manugu-nugu hita. Habis do hepeng na tupahopuna. Anggo omak na do bapak na budo madok rupani gak ada uang. Anggo opung saya tahu na adong do hepeng na manang nasa dia petao. Alai anggo bapak na do omak na budo do honon na tu geleng nai dangadok ke pengen na. Alai molo pahopu mangidu hepeng tu opung na saya tahu na adong marupani. Ulau ni opung nuaing gabe godang nama ngemsi. Momong cucu MC nama ate. Ala bapak na dohot omak na ba sibuk do kari jurupani siya manugut sahatu borngin si pata. Si pata jumolo dudungo opung nai laho pareso pahopuna sian omak na. Tohodoy. Jadi olo do gabe usibu kate opung nai sian omak na. Itu dia ho opung ningor rupani menjemput pahopu bahin. Ay tibu maho ningon manaruho pahopu inna muse. Ima kakisibukan niya ka opung. Jadi lo jado nasida manugu-nugu, lo jado manguluhon, lo jado paingoton. Molo takang pahopu nai ba opung na do na paling keberatan rupanya. Na pasti godang do na berkorban, na bekerja keras tu hita. Boy dui suami, boy dui istri, dan boy persuadote, boy dui dongan, boy dui tulang, boy dui ibotoniba, boy dui tetangga, dohot akan na asing dope. Na pasti banyak orang yang bekerja keras untuk kebaikan kita. Alai sada na pasti lo jadu Tuhani mengaju-aju kita, manguluho kita, dohot paingot-ingotok kita. Nang lupa kita di si. Didok di Jesaya 46 ayat 7 dohot ayat opati. Tangion ma ahu hoa le pinoparni si Jakob dohot nasa pasi-pasi ni pinoparni Israel. Akana huopa sian burtiat dope, akana huabing sian hatutubuna. Saha rodi hatutuamu say toktong doau. Jala rodi na ubanon say ahudo mangusung hamu. Ahudo mabahesa na say laon, ahudo mangopa, ahudo mangabing jala ahu paluahon wae. Ima diopa, dihabing, didideng, diusung jala dibahen akan nadinggat tuhita. Mamuka sian burtian sahat tunaubanon. Kita bayangkan rupanya luar biasa ati itu hati. Masa lupa hita di si. Jadi molo didok wili helik mahamu ninna di bagasat turpukon asa tadahamu akan nama kalujaho kamu akan nama nguluho kamu merhite-hite Tuhani rodi akan apa ingoto kamu. Jadi banyak orang yang bekerja keras untuk kita. Dan boleh lupa hita di si. Imana perjulu si paingot napaduahon si paingot napaduahon didok di sisai mardame mahamu sama hamu. Molo di hati Indonesia didok hiduplah selalu dalam damai seorang dengan yang lain. Selalu. Dang marsangga-sangga.
Unang mardame bornginna merbeda manuguk nate. Jadi dang bui marsangga-sangga. Jadi molo nunga mardame ikon sai toktong do rupane. Selalu dalam damai seorang dengan yang lain. Si paingot na patuluhod di dok, paingot akan na sumaradat yang hidup tidak tertib. Jadi tugas ta do rupani paingot to akan na sumaradat. Alai buhama tutu hita paingot to na sumaradat sa tabi baybana pi sumaradat ati. Kumaradat doho inna ibana rupani tudongan nai. Itorodan no dongan nai madoho pi sumaradat. Jadi iko perjulu do hita rupani paingot to dirita manungguli dirita isi do hita. Asa una kita no didok na sumaradat. Na paupat to didok mangapuli siotik roha. Molo di hati Indonesia didok yang tawar hati. Unang sangamago rohanaya te. Molo didok tawar tangarong birasa na rupani ibarat ni si inumon air tawar nina gak ada rasanya. Pahitnya nggak ada, manisnya juga nggak ada. Tawar, warna pena tawar, nggak ada lagi rasanya. Unak sape songoni, unak sape sanga mago rohanai. Ia suge gabe marroha-roha, manang sebalikna gabe si godang roha ati akamang do taminanan. Napalimahon aju akan nagali, belalah mereka yang lemah. Tentu nagali nanidok na disi ra dang nagali secara fisik alai gali di akahal na asing do isarana tang margugi bana mangalo penguasa dohot akahaguguon ni portibion secara perdagingon ba gostong do ibana ba gugu do ibana alai bui do gabi gali nang di partodion nang di parrohaon dohot di akahal na asing akai marupani na ikon si ajuota. Na paunopon iko parlabas ni roha mahamu tu saluhut di dok rupani sabar terhadap semua orang. Parlabas ni roha sabar. Coba jumpa balik kamu hata sabari. Karabas do jadi akan nasu sabar baitur mangarabazi do. Arong do yajina harupani sada buku madok sonon sabar itu subur. Jadi akan sabar do na subur. Molo akan naso sabar ba olo do mangarabasi noni. Napapituhon tugas ta dotong paingoton asa unang be adong nama malocon naroa balos ni naroa tagonamma mangula na denggan ido didok di bagasat trupuki. Molo say adong dope nama malocon naroa balos ni naroa ngahiran na mulak kita muse tu hukum lama. Tu padan narobi mata abul ni mata ipon abul ni ipon molo marsala tangam mugotap in narupani hape hita nunga di padan naib baru hukum baru adong madok molo didanggur hodo batu danggur madoh pisangin bohado itu tu bayang gotong do madanggur ate sarupa dui mulai danggur ho do batu danggur do pisangin sama-sama danggur do mulai danggur ho unak pola danggur lapatan na disi unang balos narwai do narwa tagonamma marhitin na denggan idu asa di dok Tuhan Yesus ba ulau ta manang yakom musudo dada nanaing mabain akan narwa tong tibana berarti molo tabai ni sarupa do hita do tiba. Ba dengan dotong ingotot ta edde batak na marjudul dosdo nakko na do tua na nai molo sinuan na dengan say na dengan do naro molo sinuan narwa say naroa do naro jadi batasuam mana dengan ido na naing dohono na pawaluhon si paingot na pawaluhon di dok ingot tolu marlas ni roha martangiang madok mauliate molo di hati Indonesia 3B bersukacita, berdoa, bersyukur. Ikoni ngotot tadi. Jalan apa siaho didok unang itopi todi i. Molo didok hata todi di sisian hata tu pnoema. Molo di hata gurik tu pnoema. Jadi tak semangat na nidok na alai todi ni Tuhan ido.
Unak sangamit top todini Tuhani di bagasa dirita. Sotung soluk todina asing ate. Gabi todi mau. Jala napasapuluh di dog unang liaroham di panurirangon. Di nubuat-nubuat. Pasapuluh sadahon tak kasih saluhutna. Ujilah segala sesuatu. Nadinggani matiup pamu. Jadi setelah diuji, banadinggani matiup. Isarani si panganon ikut diuji do di laboratorium. Yesui songon ubat ikon melewati pemeriksaan naketat doi. Songonima saluhutna. Unang asal dijaloi, unang asal dipulgahi, unang asal ditelan. Unang jolo ditelan ate asa disukun. Jolo sukun asa telan. Dung dia lang buti ahadon. Ninda rupani jolo sukun baru pangan. Unang asal ipulgahi songani. Ayarong dodo nga songoni jolo di inum asa disukun. Hape nani inum nai miak jelanta. Ay miri patong miak jelanta tu kopi paetate. Dung di inum ayahadon ninna. Bereng jolo pareso. Unang asal di inumi. Pasiding na pasapuluh hon, pasiding na sarumang ni naroa. Jauhkan segala jenis kejahatan. Molonung ataulahon na 12 po ini, taingok ma, urupan ni debatado hita patupahoni sa luhut na. Parbadiaan na duhita, ramotan na duhita, rohatan ng dagita, asa ias, sohasurahan, sahat rodi, haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Totung dak kata hatay, ay haposan do tuhata na umajuhita. Jala pasauton na doy. Pos marohat tadisi. Amen. Martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami paurat tomay. Asa di parbuho katami parbuhe na denggan parbuhe na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen.